холодильник, все оно ну, вот под этими бетонными плитами. И, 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 и все. И лишайся сегодня, как булька на воде. Вот новый ну, год. Из Викна побыл, и вот, известно, побыла, да, с крыши бы снимала, а тут вообще ничего. Вообще ничего. И вот так, как стоишь, все, Час ранкової ракетної атаки Російської Федерації по Одесі руйнувань зазнали також приватні будинки одеситів. Наразі на місці можна побачити вирву, яка глибиною 5 метрів. Прийшла на роботу без четверті шість, а, а от та все случилося восім часов. Мне позвоніли. И пришла тут вот на лицо, уже люди приехали, уже собрались, ничего, просто ничего, вот просто пусто, и вот так вот. Все имущество раскидывал по всех соседских дворах, и та машинка, и, и, и тот и холодильник, и все на свете валяется по, по всем дворам. А с будинку ничего не лишилось, вот рожки до ножки, вот одни руины, просто руины, понимаете, ну вот просто, потому что как раз был эпицентр. Саму хату. 70 літ і куда йти? З чого починати? От сьогодні залишився, ти. З чого починати? Це було десь кілька хвилин по восьмій. І вибух. Кажу дружині лягай. Ну, так, і вже вийшли на подвір'я. В хаті все попадало, хата завалилась, бачите, от хата. Стіни попадали, дах впав. Ось мамина хата. Так само все попадало, все розбите, все потрощено. На маму впали уламки по сікло обличчя, щось на голову впало. Ну, швидка там була, згодом приїхала і вже там подивились. ну, обробили ранок. Кто-то грохнуло. И побежали детей смотреть, как они живы, не живы. Слава богу, все живы. Он на потолков. Ни, ни окон, ничего нету. Здесь у меня спали дети. Мака выдержал потолок. Я, я не знаю, каким чудом. вот здесь вот я стояла вон банки полетели, вот потолок упал. Ну, теперь вот так. Переходила вот сюда. Случился хлопок. Вазон с окна оказался в коридоре, я его уже убрала. И вот потом все в пыли. Готовила завтрак, стояла, услышали сильный свист. Муж открыл окно на проветривание, и тут еще резкий свист. И мы забежали вот сюда, в предбанничек. Вот такой вот, предбанничек здесь. Вот. И сели здесь, спрятались, и оно все влетело в дом. Вот у нас все разбито вот здесь. Здесь окна, крыша. Все разбито полностью. Мы мирные люди, одесситы, мы никогда не могли подумать, что такое может произойти с нами. Три влучання відбулись якраз в житловий фонд, в житлові будинки. Один приватний будинок зруйновано вщент влучанням ракети, другий багатоквартирний, триповерховий в критичному стані, вірогідніше за все, не підлягає відновленню. І в житловому комплексі в багатоповерхівку відбулось влучання ракети, яка, розірвавшись, випалила декілька поверхів. Ще по місту є такі осередки, де відбулось падіння уламків ракет. Ми ще вивчаємо всю ситуацію, атака була потужною. Працювали сили протиповітряної оборони довготривалий час, і п'ять ракет вдалося знищити.